Hola amigos y amigas de YouTube, probablemente este sea uno de los pocos videos que van a ver con mi voz. Y hoy les traigo un video sobre algunos sonidos de memes. Así que veamos. En primer lugar está este. No sé si ya lo conozcan, pero yo sí ya lo conozco y es un video muy gracioso. Este pues es uno de mis favoritos, pero creo que mi favorito viene siendo este. Yo no lo descargo porque ya lo tengo. Pues principalmente porque en muchos videos de Loquendo de cómo descargar algunas cosas podemos oír eso. Bueno, y en tercer lugar está este. ¡Ya, güey! ¡Pinche pendejo, güey! ¡Ya! ¡Pinche vato, milenario, güey! ¡Pinche vato, ya, güey! Y en cuarto lugar tenemos al Cocholate y Facebook. Chocolate. Cocholate. Facebook. Y aquí solamente tenemos la palabra cocholate. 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 Y aquí es donde también igual uno de mis favoritos, que de aquí tengo muchos de mis favoritos. Pero este es el número 6. ¡Me comió una salchipapa! ¡Me comió una salchipapa! O este que muchos de los compañeros de mi hermana lo dicen muchas veces, así que... Y esto se va a controlar. Y este que... Ja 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 ja. Ja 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 ja. Al final del video les mostraré este. Y este que es mi favorito. Yo no lo descargo porque ya lo tengo. Y este que es el que usé para hacerle una broma a mi hermana porque quería ir al cine con uno de sus amigos y pues no la dejaron, así que le dije esto. ¿Vas a ir? ¿Vas a ir? No voy a ir. Y también tengo este. XD. O este que en un video de Vegeta, creo. Sí es de Vegeta, pues. No sé la verdad en qué video específico, pero esto es lo que dijo. ¡Pero vas a venir, ¿qué haces aquí, compañero? O este que, pues, la verdad no los conozco, pero pues no lo conozco. Pídeselo a Bruce Winfield. Pídeselo a Bruce Winfield. Por favor, si saben de dónde es o de dónde se sacó, pues déjenme en los comentarios, por favor. Este que, pues la verdad está, pues, bueno. ¡Estúpida, mi pelo, idiota! No sé si alcanzaron a oír, pero es que se escucha muy poco. ¡Estúpida, mi pelo, idiota! Bueno, este que no sé la verdad de quién lo dice, pero no sé de qué país sea, pero está gracioso, la verdad está gracioso. Sí, nada, ¿qué no le chamuche, loco, otra vez? ¿Querés empezar otra vez a pelear con ayer? La puta madre que lo recontra mil parió la reconferencia de la hora. Y este que creo que es de Bob Esponja, no lo sé la verdad. Y eso que decían que nunca iba a servir para nada. No lo sé, pero yo reconozco la voz de Patricio, creo que es. Y este que también, sí estoy seguro de que es de Bob Esponja, que lo dice Bob Esponja, creo que en la película. Mi lente de contacto. Oye, Oye, padre, estás demente. o este también que
No sé la verdad de dónde sea, pero me los pero si saben de dónde es, me lo pueden dejar en los comentarios. Oye, tranquilo, viejo. Creo, no, igual no sé de dónde es. No, yo me llamo Carlos Santana, ¿en serio? O que es solo un tipo riéndose. ¡Un clásico! Y Hola, señor Francis, sí, cómo no. Y que dice, ¿tienes algún problema? Oye, ¿qué te pasa? ¿Tienes algún problema? ¿Y los billetes? ¿Y los billetes? ¿Y los billetes? Y yo aquí perdiendo el tiempo. Pues sí, la verdad. Ahí se trabó. Ah, anuncios, publicidad. Estaba... Ya. Nos quedamos en las canciones, ¿no? Y que lo he usado varias veces. Muchos de ustedes ya lo han de conocer. Y es la canción de La Botella Challenge. Y en las partes de las canciones es mi favorita. Gary, ya sé que estuve mal, te descuidé y ahora no estás. Gary, lo lamento, te olvidé y no pensé que iba a perder. Ahora me dejaste, solo estoy sin ti. Tu miau es música si pienso en ti. Vuelve a casa pronto, vuelve a mí. Gary, vuelve a mí. Bueno, y pues aquí tenemos igual otro y creo que ya se va a terminar el límite de mi grabación. Así que volvemos en unos segundos. Bueno, ya estamos aquí otra vez de vuelta. XD. Y no me acuerdo en cuál nos quedamos. Ah, sí, nos quedamos aquí. Nos quedamos en y tengo que apurarme porque la verdad solo tengo 5 minutos de grabación, es lo que me alcanza a grabar con mi poco espacio de almacenamiento. Y todavía me falta enseñar otra aplicación que también es de sonidos de memes, así que empecemos. Nos quedamos en esta. Bueno, ya, no. Bueno, esa es una canción que tal vez la llegue a poner en mi futuro intro. Piri. El marcianito. Y esta que no la escuché, la verdad. La verdad está algo rara, pero... Y esto yo digo que se va a tardar algo, así que... Yo te amo, Carlos, Carlitos, yo te amo, no me dejes, corazón, que por ti se me ahorqueo. Ya, Carlitos, por favor, no me abandones, yo te quiero, un muchachito. Bueno, creí que sí iba a tardar mucho, pero
Y nos quedan 3 y no me acuerdo, creo que 10 de la otra aplicación. En vez de ponerte a pensar en él, en vez de que vivas llorando por él, piensa en mí, llora por mí, llámame a mí, no le hables a él. Piensa en mí, llora por mí, llámame a mí, no le hables a él. Ya se alarga el video y no puedo grabar más. Yo rompí mis pantalones y pensé que todos me querrían por montones, pero lo arruiné. Fui un idiota sin razones. Ahora ella no querrá salir conmigo nunca más, solo porque rompí mis pantalones. Cuando la riel forzuda apareció, un payaso se transformó. No, pues ahora sí ya sabemos que esa es de Bob Esponja. Y por último de esta aplicación tenemos esta. Desearía estar en Texas. El mar no es un lugar para mí. Deseo estar en Texas. Ese es mi hogar. Dentro de mi corazón siempre seré de Texas. Yo quiero ir a... Bueno, dejen dejen su grandísimo like si quieren que ponga los sonidos que me faltaron. Bueno, no los que me faltaron, los que no terminé. Pero por último tenemos, bueno, no son ni 10 ni nada, así que tal vez me tarde, así que... Son. The recommended amount of dedicated RAM I should have to... No one has ever done that! Oh, baby, it's simple! Por Dios, cuánto sonido. Y... Smoke weed every day. Smoke weed every day. y aquí tenemos una de los Illuminatis. What you say? What you say? What you say? Bueno, y esas son todas las canciones, bueno, digo memes que tienen estas dos aplicaciones, así que si les ha gustado, por favor dejen su grandioso like y no olviden suscribirse, así que hasta luego.